Grabe nga mga kaisdaan, harani na ini amon nganhi kay maanad ini bagan hin tiyo, kumbaga hikapon niyo ba daw kay napikipiki. Ay hala, vlog ngay-an ini. Wow, what's up, mga katropa? For today, yana nga adlaw kay diri kita makarumamay kay makadto kita ha Mat-ay. Kay pastilan diri rumamay it sirak kay napilit-pilitan it tiyapaso kay mapalunay ngani kita ngadto patugnaway kay mga kakarabuan. Sirat ka kadamo ti Marte pwede man nagripo na la. Yana makakaupod ko ngay-an it akon mga kapaturan nga mga kakarabuan kay waray na ini mga rigo-rigo gihapon yana nga adlaw kay padaw, badaw, badaw la. Kay pastilan talagsa na la ini mga rigo, usa ka semana, tagduwa na la ito nira ka adlaw nga nakakarigo. Samtang kami nagbibiyahe, nagbibidyo-bidyo kita kay napaka-vlogger man kita kay tuyo la aton. May-ada ko ngay-an nga di kaupod nga diri ko man ini kilala nga bata, ambot ini ginpurot la ini namon nga dalan. Yan pira ka semana, pira ka adlaw, pira ka minuto, ngan pira ka segundo, naabot na kami diha Barangay Mat-ay. Wow, Barangay Mat-ay kay it akon mga kaupod kay diri ito mga rumamay, kita ito mga karabaw, aba daw. Kay ginkalasan naman la kini ha ira, naghihinayod la katon motor didto han balay namon, aba daw, kay kumadto man nira nga tanan ngan darak nira nga pangarigo. Nabirat sakto ay la liwat kay it panahon kay baga nagpipinatubod-tubod na kita salit magpapababad kita nganhi kay baga kita mga kakarabuan nga waray kurukarigo. Ngan kun imo nakikita ito na ba daw kay makurukarigo na gad. Langga, di na ako nga di langga, mati langga. I-chat ko na la ikaw niyan pag nakauli na kami. Hello, ma. Lain na gud man akon sinampay nga mga brief, ma, kay bangin umuran, ma, waray ko suluton niyan. An tungod an ka-excited ini nga bata, nagpalurop-lurop dayon nga nagpahupit dayon an pag-abot. Aba daw kay diri na rumamay nga bata kay maaram gihapon niya lumangoy. Kapastilan, naluoy naman la kami niya, ginpaupod na la namon ini niya kay nagbinaktason man, diri man namon ini kilala. Amo liwat an amon ginkadtuan nga usa nga lugar, ginbalhin liwat kami ngadi ni Papa Elmar. Papa Elmar, kay kita ba daw kuno kay didi kuno kita kay maupay kuno ngadi. Kumbaga, maupay ngadi iglubog-lubog, kumbaga, karabaw ngani iglunay, maupay kuno ngadi kay luagay. Kay ta ba daw nga naong liwat, kay napapesto liwat, napadisplay liwat, kumbaga, taplongon ta ikaw. An siyempre, kay napakamang kita, ato na nigtatawod nga nag-aasimbuli naton nga lingkuran nga camping chair, kay napakamang kita ba daw, kay diri gud an mga harumamay daton mga kadaraan, an mga lingkuranan. Indara ko na la ini kay siyempre, an mga puro picture, an mga highlights, kay siyempre, diri ito mawawara gad mga kaayaman. Ngan siyempre, magre-relax gad anay kita nganhi ha kalibutan. Kay samtang nagkikinita ako ini mga kakarabuan, kay nalipay ako nga nakalunay na ini hira kay pira ka semana. Aba daw, kay diri harumamay, waray na mga lunay-lunay. Pastilan, aba daw, kay diri ini harumamay, pastilan. Tungod kay nakabingwit kami hin mga kaisdaan dinhi ha Mat-ay, Barangay Mat-ay. Okay, amo na iton gintirada dayon ito akon kaupod ba daw, kay gwapuhay iton baga nahalinay iton, aba daw, kay diri iton mga harumamay nga naglilimpyo. Salit i-announce ko la an mga waray ngay-an kurukarigo. Alayon na kita pangarigo nganhi ha Mat-ay, kumbaga na diri kamo hagiyo na la gripo, pastilan karigo. An siyempre, ginpasugba dayon ito namon kan Reniel nga anak ni Tiririt. Ay, napakaangas talaga. Kay diri ito mga harumamay. Ay, mahitungod kay tigdayon man la ini, asya amo na la ini an amon nakuha nga nabunot ini nga amon darad-on. An pagkahuman liwat, nanguha liwat kami hin kagimpian, kay amon iton kakaunon niyan, kay aba daw, kay it amon dara kay diri harumamay,